Mesdames, messieurs, chers Michou, Michou, vous avez regardé le défilé du 14 juillet? Vous l'avez regardé? Évidemment, j'ai plus ses beaux militaires. Ah. Vous l'avez regardé, mesdames, messieurs? Oui. Moi, je n'ai regardé qu'une chose, la coiffure de François. Ça vaut pas 9000 euros. On a un spécialiste en la matière, là. Ça vaut pas 9000 euros. Alors, cher Michou, je pense que vous serez d'accord, quand on se dit que la coiffure de François Hollande coûte 9000 euros, une seule solution est lire Alain Juppé. On ne sera pas emmerdé. Alors, cher Michou, en cette date anniversaire, je me permets de vous attribuer cette diatribe sincère. Vous, roi sur la butte, votre cabaret et son âtre, vous êtes le garant de la joie de Montmartre. Mais j'y pense, peut-être que s'adresser à vous en vers est-il audacieux. Peut-être eût-il mieux fallu vous parler en bleu. Car chez vous, vous le prouvez, tout est bleu. Sur scène, vos transformistes à la perfection se muent devant un public ébahi et ému qui n'y voit que du bleu. À votre table, on savoure les délices de votre chef cordon bleu et nous attendons le jour parbleu où de vous, roi de Montmartre, on fera le sacre bleu. Rendant ainsi gloire à la déesse Artémis, qui dessinant les fleurs sous le houx, des bleus lisses et des bleuets fit bourgeonner pour vous. À dire vrai, la liste est longue, morbleu. L'ONU, les Nations Unies aussi se sont inspirées de vous. Car agréons que c'est du bataillon de chez Michou que pour la première fois on vit sortir des casques bleus. Nous nous garderons d'évoquer, par pudeur et sans bleu, les cannes de billard qui ont même du bleu au bout de la queue. Alors, Michou, comme avec votre couleur, vous ne faites point d'avarice. Attendons vos 95 années, vous vous êtes même gardé du bleu pour les varices. Mais oui. À toute heure, le temps vous appartient. Le soir, certes, de votre gloire et les cieux. Mais quand le jour, l'ardent soleil descend des cieux et que vers vous convergent ses rayons, c'est qu'il ne trouve d'égale clarté que dans vos cheveux blonds. Car tout de même, mesdames, messieurs, nous en parlions, capillairement, Michou, quelle création! À côté de vous, même Donald Trump sans le crayon. À la surface corrigée loi Garès, c'est époustouflant. Vous avez de quoi la loger, trois bonnes familles de migrants. Et ce, vous pouvez me croire à tel point que, l'autre jour, je regardais Michou sur TF1, ça dépassait sur France 2. Alors non. Ah, se dire que Michou a 85 ans, c'est quand même éblouissant. Avec quelques bouteilles de champagne pour unique traitement. Votre médecin m'a d'ailleurs confié avec une gueule d'ange que vous faire une prise de sang équivalait à faire les vendanges. Dès lors, la jauge de votre cabaret ne se mesure plus qu'en tonneaux. Et si l'on n'y mange plus du canard qu'au 1er janvier, on y a encore le foie gras toute l'année. Le diagnostic poussé plus loin, Michou va très bien, il est reparti pour 100 ans, ce sont les mots du médecin. Une pathologie curieuse à noter néanmoins, Michou pisse du Dom Pérignon, quelle merveille! D'aucuns disent qu'il aurait proposé à certains de boire la bouteille, enfin bon! Dès lors, honte à ceux qui prétendent qu'à 85 années, côté bagatelle, on ne mérite plus que la pension d'invalidité. Car c'est pour Michou que la médecine forge la devise avec grâce. Si tu me la sors bonne, je te la balle de grâce. Et votre spectacle continue et je m'attarde. Bientôt, d'autres spectateurs par milliers afflueront venant vous voir, vous, légende vivante et voile barde, et pour ceux, tous les moyens seront bons. Quant aux Parisiens, ils enfourcheront un Vélib tout de go pour venir chez vous un engin avec un manche pour deux pédales, c'est de propos. Mais un instant, Michou, redevenons sérieux. Pour vous, rien n'est trop beau. Viendra le jour où vos amis poulpeaux vous tresseront l'auréole. Puisque de Paris et de France, vous êtes devenus symboles. Votre coupe, à votre éternité, nous levons. Et en cœur, ensemble, nous vous le disons, si un jour la fête devait avoir un saint patron, nous voulons que cela soit Michou.
Ah oui. Encore bon anniversaire, Michou. Paul Bureau, sous l'applaudissement. Merci beaucoup, Paul. Je vais me poser une...